Heddiw, da ni'n gweithio efo Highland Railway i dod â defnydd fyny i trwsio Llwybr y Pysgotwyr. Dod lawr o Aberglaslyn tuag at Nanmor. Dros blynyddoedd mae Llwybr y Pysgotwyr wedi yrrydu. Mewn 2009 nathon nhw cyfri 70,000 o pobl yn dod ar y llwybr. Mae'r niferoedd mond i cynyddu ers hynna. So da ni jyst yn dod nôl i trio manager dŵr a wedyn hefyd cadw pobl ar un prif ffordd sy'n helpu'r natur sy'n yn y ardal a helpu lleihau y pwysau maen nhw'n rhoi ar ardal. Fel bob hyn a llall jyst wneud siŵr ti'n mynd rhy bell efo'r aggregate. Mae'n rili dda gael help gan Highland Railway. Da ni dadlwytho reit wrth ymyl y llwybr. The Welsh Highland Railway formally opened as the Welsh Highland Railway in 1923, so it's 100 years old this year. The purpose of the railway was mainly tourism and freight. There wasn't a slate quarry on this side of the valley, so it was purely getting tourists to the bottom of Snowdon. Da ni wedi symud rhyw 20 tunnell o aggregate, rhyw 10 tunnell o subbase a 5 i 7 tunnell o cerrig. Dwi'n gweithio ar tîm Llwybr Eryri. Mae yna 4 ohonyn ni, a mae'n neis i edrych ar y llwybrau da ni wedi gwneud a gweld gymaint maen nhw wedi wella ar ôl ein gwaith ni. A mae hynny'n helpu pobl mynd allan a cael cysylltiad efo natur yr ardal. Wel, yn gyntaf, da ni wedi sortio allan y water management fatha'r dŵr wrth roi cross-drain yn fama, side drain a cross-drain arall i stopio y dŵr yr ydy a golchi ffwrdd y llwybr. A wedyn, da ni wedi iwsio techneg oedd y Romans yn iwsio. Da ni wedi rhoi subbase i caledu'r llwybr a wedyn ar ben da ni wedi tampio aggregates man i bondio fo i gyd gyda'i gilydd a gobeithio para bach hirach. Mae wedi bod yn plesar i gweithio efo Rheilffordd. Mae wedi bod yn help mawr. Maen nhw wedi rhoi amser nhw bob dim i helpu ni wneud y job yma. A mae'n neis gweithio mewn partneriaeth efo pobl mor clen. Diolch am roddion i'r apel Eryri ac am y rodd mawr gan Taith Cambria sy'n wedi galluogi ni wneud y gwaith yma heddiw.